Jadi saya sampai nong ini channel no, cuma channel saja saya mandi ya. Lu kurang lu bahaya sampai dua naik dong merok no. Ang kisah YouTube rok no kah, itu debor marok ni kisah tabuk itu kanan ni. Jadi apa nanti sana nih kai ang to tabuk kadi abata kadi am tu jauh ni ya. Tam nih kai kisah borok rok cap jadi dong nih kai ini tinala nang. Unity krik itu subjek ini. Jadi semua jamatia ni jamatia pada kalau ini kayak rai balma ni kayak riang oke kayak riang sosial culture organization. Jadi abah hekleno kebang mah joto sini je tikrasa bosong rok ni je tong mani borok ni joto ni abah tongo dabar marang ni abah khajak tabu bukeliku. Tam ni bagi hingkai jeng kemana laibu mana orang naik hingkai ajiwa Maharaja Bikramanik ni amalo bo kasih bosong sap nani bagi apro baro ki halami nisam baro halam rok tabuk jatuh jeng unis tas sampradai tongu nijes halai nani apro kai baro halami him tabama hingkai aborok na sap nani bagi Ram Kumar Thakur no bosip senamai apruda parok no sapnan ni senamba. Kai abono nai nai kaya kai abo Jakru Maharaja Bikramanik ko thi thaka hingkai no aje thamsa tong mane asap jak mani abo apruno kamau thaka. Kai kaisa hingkai chini je bosong rok sap jak mani hinpano chini o ha apro chini ro raja kri khang mani ulosung Bharat bai mal sangi thaka. Bharatbosho ni ngecheng Bharatbosho habit thangmani yagulo tosung minority ok lai thanga Bharatbosho ase kotor ma kaisa des a des ni kaisa chik konte rajo asi konte rajo ni bisingo phano jeng abo 1951 ono minority ni thanga 48% ni jata jeng majority people tangmani okay abo a minority in thangmani yagulo chini yago jata Bharat ni aino the majority people ni yago se je ungko tongnai procession tongnai eba ungko thangnai hingkeba jeng minority ing thangmani babe chingyago procession bo phaiya procession jehetu kroi apro jeng subject ni pano chini do pharo subject manliya procession je tongnai rok je majority people borsi procession salugo hungkai borok je minority people je tongnai rok jotona part ke khagbai kathariya khalai Polai hoda nini jamatia hoda ke borok no sai tong hanong jamatia ro kok tamono ro strong zat krak zat phan ganang zat ke aba hai khle kaisa bosong no sawi oroni ko majority people je procession chalok tangra amte ke sawi pat khlai khagi khibai ke chini do pharok no pat khlai sung kebo bai kebo kathalai simalaliya mane thancha ni chapjak simalia sin do pharok ke abono wamsuk nyo sung thangnai 2010 ni simi sung wamsuk laikya aboto sung salsa kamawi thangnai abo haike jodi chapjagi hangkai hene jeng apro romdi Maharaja Bikram Welfare Society nei apro kaisa society khawai jung china oda pharok no sapno ni bagi sung tipra eba sung tripuri abo haike sung chini lokorok ni thani wa sung awareness khlaija awareness kaya borok subject kaya. Jadi subject haimani ya golo tabuk tewe satam jani bo lukurok ni je kogo helang sasa haklai no. Jadi abon bagino borok rok jadi no bini bosong no khawi narang ni bini bosong no jadi no kerak khlai muthangai ton ni hingkai borok ni kaisa thamsa nango thamsa kri hingkai borok subject ni. Jadi abono nai nai cha hingkai jeng tabuk jotoni ko no bos hango no tumung na ba hai khlai hoda tong kai ang thakau debor marong ni bisingo hoda tong ni pano ko khoti la aba hai mai ta ke aba hai te khaka to tano sawa na taisha krak ngano kasha dagi phang tong na nango je kono bos hango bini hoda ni okra tong na nango okra ni pok ba kali nena, mungkin naik ni makai debor marong pos sangokai, apa hai hoda okra kena kau, mungkin kering ibagai borok ni kasih subjek lai mung malai lai mung pok subjek lai mung apa hai jaga kerita,
이제 아버는 나시기냐 이렇게 한가이 이제 따복 갈라냐 말만에 앙아버는 네게티브 카야 포지티브는 칼라이 라이톤 이제 칼라이 레네로 이제 아버 잡잡는 나 아버 하이는 가까웠다 앙 아버는 거냐니 무슨 거 루꾸럭 이제 프로파나 부지오이 카박사 카탐사 응나니 바제 잡자카 한가이 잡자기 내 아버나 보다 거복다 이게 어레 인야위 탐사 클레이 잡자기 거박사 마니레모 어크라록노 마니레모 아바 해동카 행노 시니 버로버 제가 당나니 가샤 네 포지션을 동아자 따북도 벨레키 고 지니 어버스타 벨레키 함여와 탕서위야 지금 걸릉 마사케 때 붙들고 angto tabuk dokter sunasoron da bermahne sini jago jadi ang koroksa raita koglo kotuma abahero kansiyo ike teke sa kai ang cultural samungan men samung kai cultural samung tiyang ada gadalay tongo abo tabuk katalia tangnai 1986 na simang gadalay tongo ni kinis jara baro gadalay tongo culture no to hukumu no to ye odo phani hukumu kamawi thangnai abo no to ye fight khaye tabuk sujora fight play to